ütleks esimene asi, mis seostub, on head inimesed. Hästi inimesed, kes tahavad teistele midagi anda, midagi teha. Ja teine asi, mis seostub, on üritused, sündmused, mis ei saaks teoks ilma, et need inimesed ennast panustaks. Jah, ma teen vabatahtliku tööd ja üldiselt aitan kaasa sündmustel ja üritustel, mis enda kodukandis toimuvad. Ja aegajalt ka vean mõnda sündmust või üritust ise, kus on vabatahtlikud. See on väga hea küsimus. Põhjuseid on palju, miks ma vabatahtlikuna kaasa aitan. Peamine on võib-olla see, et enamus väärtuslikud asjad, mis minul on, ma olen saanud tasuta. See, et ma hingan õhku, see, et mul on oma keha, see, et mul on inimesed minu ümber, see on kõik kingitus mulle. Ja ma leian, et see on üks viis, kuidas ma saan tänada selle eest. Kindlasti soovitaks teistele vabatahtliku tööd. See on üks parimaid viise märgata inimesi enda ümber ja midagi kogukonnale tagasi anda või siis ka edasi anda. Hea viis alustamiseks on see, et sa vaatad enda ümber, vaatad, kus midagi toimub. Ja kui midagi toimub, siis lähed ja küsid, et kas on abi vaja. Ja kui midagi ei toimu, siis võib-olla on hea viis alustada millegiga ja kutsuda teisi enda lappi. Vabatahtlikuna on hästi palju lahedaid asju sündinud ja juhtunud. Sellist ühte välja valida on hästi keeruline. Aga kindlasti, kui ma kohe peaksin midagi rääkima, siis oleks näiteks see, et eelmine aasta käisin lastelaagris kaasa aitamas. Ja pärast seda on mul väga lahe seltskond kogunenud, tekkinud minu ümber, kellega ma olen saanud igasuguseid asju teha alates iganädalasest sportimisvõimalusest kuni gurmee õhtuteni. Et seda kindlasti ei oleks juhtunud, kui ma ei oleks vabatahtlikuks läinud.